Así es como se juntan las tunas. Bueno, así las juntábamos nosotros cuando estábamos más morritos. Pero ahí están, ahí hay buenas. Pero... Pues aquí metes el bote y la doblas y ya estuvo. Tu cubeta. Tienen muchas espinas, tienen que tener cuidado con las espinas, porque si no, se los carga el chahuizcle. No las puedo cachar. Ahí está otra más. Y ahí se dan una idea cómo juntar las tunas. Las que ya están casi listas para comer, luego se caen con que les des un jaloncito suavecito, luego se caen. Se cayó una aquí y ya estuvo.